Bonjour, mes amis. Moment. Wiederhol mal. Bonjour, mes amis. Roj baş. السلام عليكم جميع أصدقائي وأحبابي. معكم صديقي وفاء وكريم. هلا نحن بال Hochschule für Musik und Tanz في مدينة كولن، عم نعمل Zertifikatslehrgang عن طريق التدريس، كيف الواحد مثلا يحضر هون من شان بالمستقبل يصير استاذ او مدرس في مدارس الموسيقى. حبيت اقدم صديقي كريم. Aus welchem Land kommst du? Guinée. Guinea. Je viens de la Guinée. Voilà, comme vous avez vu là, je suis avec mes amis, on est là à Cologne pour apprendre musique et pédagogie. Donc, on est là. Si vous avez besoin de nous, voilà. Je suis avec mes amis. وفاء. Ya roj baş. Em jî ber bi dawiya kursa xwe yê Landesmusik Akademî diçin. Me tiştê baş kir, tiştê xweş çêkir. Ez bawerim em ê serkevin. Me kaxizê xwe dest pê kir. Ez ê bîriya hevalê xwe kim, hevalê xwe serbest, heval Karim, hevalê xwe dinê. Rojên xweş û geş me derbas kir. Ez serkeftin dixwazim ji bo hemiya dîsa. Serkeftin بو herkesi. Ser ترجمة صغيرة لأصدقائي. هلا نحن يعني لسه درسين تانيات وبنخلص هاي المرحلة. طبعا هاي كانت ال Musikpädagogie، يعني التربية الموسيقية. وطبعا عم بيقول صديقي انه نحن رح نشتاق لبعض، لانه جدا كانت ايام كتير حلوة قضيناها مع بعض، وما ضل غير انه مرتين تانيات. لسه اليوم ولسه مرتين تانيات رح نقدم، وبعد منا رح نتخرج. فاكيد انا اشتقت لكم كثير، وصار لي زمان ما شاركت معاكم فيديوهات، فان شاء الله رح استمر بمقاطع الفيديوهات. ونصيحة، اي شخص حابب يسجل حاله هون او انه يشارك بهاي الفعالية او انه يدرس هون، فبامكانه يتواصل معي وانا رح اساعده كيف يسجل نفسه هون، وكيف ان شاء الله اذا له اي اسئلة فرح اساعده هون. Merci beaucoup. Voilà, on est là pour changer notre culture ici à Cologne, Musique Academy. Voilà, donc c'est ça. Erê. سلام. خداحافظ. Bye bye. Roj baş. شكرا. Roj baş. Auf Wiedersehen. Serkeftin ji bo hemiya. نتمنى التفوق للجميع، وشكرا لحسن المشاهدة، وإلى فيديو آخر، وشكرا للجميع. Bye. شكرا. Tschüss. شكرا.